Jember. Kamu baca Bismillahirrahmanirrahim 19 kali, ini untuk minta apa saja bisa. Tolong kalau bisa habis sholat fardu baca Bismillahirrahmanirrahim 11 kali sambil mengangan-angan apa yang kamu inginkan. Kalau dalam kondisi amat sulit baca 786 kali. Ngadepi barang sing ruwet banget. Bismillahirrahmanirrahim. Ping 19 ini. Saya ijazahkan untuk kamu semua ya ini. Tolong baca sehabis salat fardu 19 kali. Kalau kebetulan punya kesulitan dibaca kata Imam Ghazali 786 kali, itu ada dalam kitab Awfaq lil Ghazali 786. Aku dira ngerti kok Al Ghazali kok lendawi ping 786. Al-Quran jembar, kisah sejarah apa saja, sejarahnya Nabi Nuh, dakwahnya enggak pernah berhenti. Padahal Nabi Nuh ini kalau dakwah dilecehkan oleh umatnya, enggak pernah didengar suaranya, macam-macam. Kamu bisa buka sendiri dalam Al-Quran surat Nuh lengkap. Tapi Nabi Nuh enggak pernah putus asa berdakwah. 150 tahun mundui konco sekitar 11 Nabi Nuh. Allah tidak melihat keberhasilan, tapi kesabaran. Mengapa yang dapat gelar ulul azmi kok Nabi Nuh sing entuk bolo sithik? Kok orang Nabi Sulaiman sing entuk bolo akeh sugih ra karo-karuan. Nabi Sulaiman bukan ulul azmi. Ulul azmi kan Nabi Musa, gitu, ya. Terus Nabi siapa? Siapa? 5 ulul azmi itu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, terus Nabi Isa, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ulul azmi. Ini 5. Maka kamu sebagai santri tolong jangan pernah putus asa. Sekali lagi, Allah tidak melihat keberhasilan, tapi melihat ketabahan, keistiqomahan, kesabaran. Kalau dari awal tolong kamu sebagai santri, sering saya sampaikan, Al-Ghazali menyitir sabda Nabi dalam Ihya juz awal babul ilmi. Al-Ghazali mengatakan, menirukan sabda Nabi, Nabi mengatakan, wa ma utiyal alimu ilman illa huwa syabun, kata Al-Ghazali. Tidaklah seseorang ini dikaruniai ilmu oleh Allah kecuali selagi masih muda. Senyampang kamu masih muda, tolong rajin belajar. Mumpung kamu masih muda. Bahasa Melayunya semampang, senyampang. Senyampang kamu. Cara Jawa ini mumpung isi enom. Ilmu ini secara utuh oleh Allah dimasukkan kepada anak muda. Ini kata Nabi. Para ulama yang berhasil itu kan sejak kecil belajar. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sejak 6 tahun sudah belajar. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ini satu pesantren dengan Al-Ghazali. Cuma selisiban, Al-Ghazali boyong saka pondok, Syekh Abdul Qadir masuk pondok. Sing boyong dari pemimpin, sing lagi mlebu pondok ya dari pemimpin. Maka dalam manaqib dikatakan
kharajal imam wa dakhalal imam. Kharaja boyong saka pondok saka al Imam Al Ghazali kang dadi pemimpin, wa dakhala manjing ing pondok saka al Imam Abdul Qadir kang dadi pemimpin. Syekh Abdul Qadir pulang sehabis di pesantren Baghdad, enggak pulang ke rumah asalnya. Syekh Abdul Qadir kan kelahiran Tus, Iran, Persia. Terus oleh gurunya diminta menunggu pesantrennya sang guru. Kemudian dikembangkan pesantrennya. Syekh Abdul Qadir santrinya mencapai 70.000. Syekh Abdul Qadir ini santri ini 70.000. Santri Syekh Abdul Qadir dari berbagai agama. Ono sing anake wong Yahudi, anake Nasrani, anake Majusi, banyak, dan semuanya diterima oleh Syekh Abdul Qadir dan tidak dibeda-bedakan walaupun bukan beragama Islam. Mereka yang non muslim tidak diajak masuk tetapi Islam, dengan sadar semuanya masuk Islam. Orang tuanya protes. Wong-wong tuane sing non muslim protes. Anak kula kan ngaji teng niku mboten kula kan mlebu agamane sampean kok dijak mlebu Islam. Anak-anake, Pak, kula mlebu Islam ora dijak karo Syekh Abdul Qadir. Kula sadar piyambak. Sampai Syekh Abdul Qadir akan diusir dari Baghdad oleh para wali-wali itu. Tapi anak-anake belani Syekh Abdul Qadir. Itu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani yang punya gelar Sultanul Auliya. Kalau Sultanul Ulama itu Syekh Izzuddin bin Abdus Salam, itu bergelar Sultanul Ulama, rajanya para ulama. Kalau rajanya para wali adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Mula santri-santri saya minta kamu sering mengingat-ingat apa yang saya pesankan. Wong sik nom kuwi nang pondok Mbah Kyai Haji Makhrus Ali Lirboyo Kediri biyen ngendika. Ngaji golek ngilmu kok nempel wong tuwa ra temu pikirane. Sekali lagi, ngaji golek ngilmu nang omah nempel wong tuwa ra temu pikirane. Wong tuwa nek duwe anak kok ra temu pikirane, sing repot ya wong tuwa dhewe. Mula wong tuwa sing ngerti tenan luwih marang anake nang pondok tinimbang nang omah. Begini. Ra temu pikirane. Iki. Mula alhamdulillah aku matur nuwun kowe nang kene padha ya. Iki berjan iki dongane Mbah Yai Makhrus. Iki santri kayak gini dulu tahun 82 waktu bapak wafat, santri berjan baru sekitar 350. Mbah Yai Makhrus datang ke sini di ruang sebelah sana donga. Le donga ngene. Kula tak donga nggih. Jenengan somo ngamini Mbah Makhrus ngendika. Yang berdoa Mbah Makhrus yang mengamini para ulama besar. Di antaranya saya ingat yang mengamini Mbah Kiai Asngari Demesan, Mbah Kiai Ahmad Punduh, Mbah Kiai Durmuji Ngelirap Kebumen, Mbah Kiai Sulaiman Sindurjan, Mbah Kiai Fadil Saragan Mungkit, Mbah Kiai Hamid Kajoran Magelang, Gus Maksum Lirboyo, Mbah Kiai Haji Imron Hamzah Surabaya, Pak Kiai Haji Abdurrahman Khudori Tegalrejo, Simbah Nyai Dalhar melu dongani Bu Nur Watu Congol melu ngamini, Mbah Mat Watu Congol karo Ibu Rawuh melu ngamini.
Sing ndonga Mbah Makhrus. Mbah Makhrus ngendika ngene iki. Kiai Nawawi alumni Lirboyo, Halwani alumni Lirboyo. Kula tak ndonga jenengan ngamini nggih. Niki mangke pondok Berjan diteruske dicekel Halwani. Tambah ngrembaka, tambah santrine oleh barokah Lirboyo, barokah Watucongol, barokah Berjan dhewe. Doa Mbah Makhrus menjadi kenyataan sekarang. Lo tak jaluk sing do mantep nang kene dongane Mbah Makhrus. Iki. Insyaallah sesuk bengi payahe badhe rawuh ini arak barokah dewi. Gus apa arane Gus? Hah? Gus Melvin sesuk bengi. Iku tokoh muda dari Kediri besok. Jadi berjat oleh dongane Mbah Makhrus, mulo tak jaluk sing mantep. Dene kok kepeksane ana sing ora neruske nang kene arep boyong, tetep tak uli ning kowe nek upama arep neruske kuliah nang ndi sekolah nang tolong aja nang kos-kosan. Masuk ke pesantren. Kamu baca Bismillahirrahmanirrahim 19 kali. Ini untuk minta apa saja bisa. Tolong kalau bisa habis sholat fardu baca Bismillahirrahmanirrahim 11 kali sambil mengangan-angan apa yang kamu inginkan. Kalau dalam kondisi amat sulit baca 786 kali. Ngadepi barang sing ruwet banget. Bismillahirrahmanirrahim. Ping 19 ini. Saya ijazahkan untuk kamu semua ya ini. Tolong baca sehabis salat fardu 19. Kalau kebetulan punya kesulitan dibaca kata Imam Ghazali 786 kali itu ada dalam kitab Awthaq lil Ghazali 786. Aku dira ngerti kok Al Ghazali kok lendawi 786. Al-Quran jembar. Kisah sejarah apa saja, sejarahnya Nabi Nuh, dakwahnya enggak pernah berhenti. Padahal Nabi Nuh ini kalau dakwah dilecehkan oleh umatnya, enggak pernah didengar suaranya, macam-macam. Kamu bisa buka sendiri dalam Al-Quran surat Nuh lengkap. Tapi Nabi Nuh enggak pernah putus asa berdakwah. 150 tahun munduhi konco sekitar 11 Nabi Nuh. Allah tidak melihat keberhasilan, tapi kesabaran. Mengapa yang dapat gelar ulul azmi kok Nabi Nuh sing entuk bolo sithik? Kok orang Nabi Sulaiman sing entuk bolo akeh sugih ra karo-karuan. Nabi Sulaiman bukan ulul azmi. Ulul azmi kan Nabi Musa gitu ya. Terus Nabi siapa? Siapa? 5 ulul azmi itu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, terus Nabi Isa, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ulul azmi. Ini 5. Maka kamu sebagai santri tolong jangan pernah putus asa. Sekali lagi, Allah tidak melihat keberhasilan, tapi melihat ketabahan, keistiqomahan, kesabaran. Mula dari awal tolong kamu sebagai santri, sering saya sampaikan, Al-Ghazali menyitir sabda Nabi dalam Ihya juz awal babul ilmi.
Al-Ghazali mengatakan, menirukan sabda Nabi, Nabi mengatakan, wa ma utiyal alimu ilman illa huwa syabun, kata Al-Ghazali. Tidaklah seseorang ini dikaruniai ilmu oleh Allah kecuali selagi masih muda. Senyampang kamu masih muda, tolong rajin belajar. Mumpung kamu masih muda. Bahasa Melayunya semampang, senyampang. Senyampang kamu. Cara Jawa ini mumpung isi enom. Ilmu ini secara utuh oleh Allah dimasukkan kepada anak muda. Ini kata Nabi. Para ulama yang berhasil itu kan sejak kecil belajar. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sejak 6 tahun sudah belajar. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ini satu pesantren dengan Al-Ghazali. Cuma selisiban, Al-Ghazali boyong saka pondok, Syekh Abdul Qadir masuk pondok. Sing boyong dari pemimpin, sing lagi mlebu pondok ya dari pemimpin. Maka dalam manaqib dikatakan khurajal imam wa dakhalal imam. Kharaja boyong saka pondok saka al-imam Al-Ghazali kang dadi pemimpin, wa dakhalal manjing ing pondok saka al-imam Abdul Qadir kang dadi pemimpin. Syekh Abdul Qadir pulang sehabis di pesantren Baghdad, enggak pulang ke rumah asalnya. Syekh Abdul Qadir kan kelahiran Tus, Iran, Persia. Terus oleh gurunya diminta menunggu pesantrennya sang guru. Kemudian dikembangkan pesantrennya, Syekh Abdul Qadir santrinya mencapai 70.000. Syekh Abdul Qadir iki santrine 70.000. Santrine Syekh Abdul Qadir dari berbagai agama. Ono sing anake wong Yahudi, anake Nasrani, anake Majusi, banyak. Dan semuanya diterima oleh Syekh Abdul Qadir dan tidak dibeda-bedakan walaupun bukan beragama Islam. Mereka yang non-muslim tidak diajak masuk tetapi Islam, dengan sadar semuanya masuk Islam. Orang tuanya protes, wong-wong tuane sing non-muslim protes. Anak kula kan ngaji teng niku mboten kula kan mlebu agamane sampean kok dijak mlebu Islam. Anak-anake, Pak, kula mlebu Islam ora dijak kalau Syekh Abdul Qadir. Kula sadar piyambak. Sampai Syekh Abdul Qadir akan diusir dari Baghdad oleh para wali-wali itu. Tapi anak-anak belani Syekh Abdul Qadir. Itu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Yang punya gelar Sultanul Auliya. Kalau Sultanul Ulama itu Syekh Izzuddin bin Abdus Salam itu bergelar Sultanul Ulama. Rajanya para ulama. Kalau rajanya para wali adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mula santri-santri saya minta kamu sering mengingat-ingat apa yang saya pesankan. Wong sik nom kuwi nang pondok Mbah Ki Haji Makhrus Ali Lirboyo Kediri biyen ngendika. Ngaji golek ngilmu kok nempel wong tua ra temu pikirane. Sekali lagi, ngaji golek ngilmu nang omah nempel wong tua ra temu pikirane. Wong tua nek duwe anak kok ra temu pikirane, sing repot ya wong tua dhewe. Mula wong tua sing ngerti tenan luwih marang anake nang pondok tinimbang nang omah. Ora temu pikirane. Iki. Mula alhamdulillah aku matur nuwun kowe nang kene padha ya. Iki berjan iki dongane Mbah Yai Makhrus. Iki.
Santri kayak gini dulu tahun 82 waktu bapak wafat, santri Berjan baru sekitar 350. Mbah Yai Makhrus datang ke sini di ruang sebelah sana dongo. Dongo ngene. Kula tak dongo nggih, jenengan somo ngamini. Mbah Makhrus ngendika. Yang berdoa Mbah Makhrus, yang mengamini para ulama besar. Di antaranya saya ingat yang mengamini Mbah Kiai Asngari Demesan, Mbah Kiai Ahmad Punduh, Mbah Kiai Durmuji Ngelirap Kebumen, Mbah Kiai Sulaiman Sindurjan, Mbah Kiai Fadil Saragan Mungkit, Mbah Kiai Hamid Kajoran Magelang, Gus Maksum Lirboyo, Mbah Kiai Haji Imron Hamzah Surabaya, Pak Kiai Haji Abdurrahman Khudori Tegalrejo, Simbah Nyai Dalhar melu dongani Bunur Watu Congol melu ngamini, Mbah Mat Watu Congol karo Ibu Rawuh melu ngamini. Sing donga Mbah Makhrus. Mbah Makhrus ngendika ngene iki, Kiai Nawawi alumni Lirboyo, Halwani alumni Lirboyo. Kula tak ndonga jenengan ngamini nggih, niki mangke pondok Berjan diteruske dicekel Halwani, tambah ngrembaka, tambah santrine oleh barokah Lirboyo, barokah Watu Congol, barokah Berjan dhewe. Doa Mbah Makhrus menjadi kenyataan sekarang. Kula tak jaluk sing do mantep nang kene dongane Mbah Makhrus. Iki insya Allah sesuk bengi wayahe badhe rawuh rene arak barokah dewi. Gus apa arane Gus? Gus Melvin sesuk bengi. Iku tokoh muda dari Kediri besok. Jadi bercat oleh dongane Mbah Makhrus, mulo tak jaluk sing mantep. Dene kok kepeksane ana sing ora neruske nang kene arep boyong, tetep tak uli ning kowe nek upama arep neruske kuliah nang ndi sekolah ini, tolong aja nang kos-kosan, masuk ke pesantren. Gambar. Kamu baca Bismillahirrahmanirrahim